blind. ʻOku tau ongoʻi ʻoku taʻeoli ʻa e moʻui. We feel that there's Amen. nothing good about life. Mahalo ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻingamālie kiate kimoutolu youth, fānau, teʻeki ke mou mata vaivai. Maybe youth and young kids don't experience this yet because your eyes are not yet weak. Amen. Ko e siʻi mata sioʻata maʻu pē ʻa Tita, kuo pau pē ke siʻi tuʻu ʻa Mia ia. Pea ko e fakamamahi atu ē. Sele sio ki he fineʻeiki ia, uē, Mia, Mia. But my mother-in-law has weak eyes, and Mia would know that she's always having to assist her. Ka ʻoku talanoa ki he faʻahinga ongo te te maʻu, taimi ko ē ʻoku te kamata ai ke poʻuli hoto fofonga. But I'm talking about the feeling that you get when your eyes start to lose sight. Fēfē taimi ko ē ʻoku tau kui fakalaumālie ai? How about the times where we are blind spiritually? Amen. Pe ʻoku ʻikai ke ke ongoʻi koe ʻoku ke kui fakalaumālie? Or don't you feel like you are blind spiritually right now? Ko ʻeku tuʻu atu ko eni pea mo tangutu mai ko ena. I'm standing here and as you sit there, we've all been blind at one stage. Amen. Ka naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha. But there was one day, hangē ko e talanoa ʻo e efiafi ko eni. Like the story of this evening, naʻe haʻu ʻa Sīsū pea ne fakatokangaʻi e tangata. That Jesus came and he noticed this man. Naʻe haʻu ʻa Sīsū pea ne fakatokangaʻi koe mo au, Jesus came and he noticed you and I, that we were blind spiritually. Fakaʻāki ho mata mo hoku mata. And he opened your eyes and he opened my eyes as well. Ko e tangutu mai ko ena ko e ʻuhinga ko hono fakaʻāki ʻe Sīsū. And you're sitting there because your eyes have been opened by Jesus. Pea ko e meʻa fakaulia kapau kuo fakaʻāki pea ke toki holi pē koe ke fakakui pē ʻe koe koe. And what a pity it would be that your eyes be open yet you want to keep yourself blinded. Amen. Naʻa tau hangē ko e kau fakaʻuli pasi ko ē ʻi Tonga. Hopo ko ē faʻē mo ʻene kiʻi tama, pehē ange ʻene kiʻi tama ki he faʻē, "Mami, mami, ko e hā?" "Fakaʻuli naʻa ta heka hake ʻeku mata ua, ta hifo hifo taua ʻeku mata taha pē." And we might end up like the bus drivers in Tonga, where the child said, when we got on the bus, they had two eyes. When we got off, they had one. Sio ange naʻe ʻikai ke mou heka pasi moutolu ʻi Tonga. So no, none of you were on a bus in Tonga. Ko e ʻuhinga, ʻohovale leka ia. He naʻa heka hake ʻoku ua. ʻOku ua e mata fakaʻuli pea na hopo, tā ko e fakakui taha mai fakaʻuli ia. So the child was shocked that this man had two eyes, but then when he went off, the guy was winking at him because he had one. Ko hoʻomou kātā ka ʻoku pehē pē ʻetau moʻui fakalaumālie. You're laughing, but this is what happens when you're spiritually blinded. Ko hoʻomou kātā ka ʻoku pehē e anga e mata hotau laumālie. ʻOku fakakuikui taha pē he taimi ʻe niʻihi. And sometimes our eyes of our spirit sometimes wink, even though we know the truth. ʻIlo pē moʻoni pea mo e totonu. Kae fakakuikui taha pē ia mei ai. We know the truth, but we still close our eyes to it. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Sai pē ia ko e ʻikai ha kau fakaʻuli pasi ia heni. Amen. ʻO, ko Nela pē ia ka naʻe ʻosi maumau pē ia he taimi ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻomai e faʻahinga fakakaukau ko ia ke tau mahuʻingaʻia ʻi he folofola ʻo e efiafi ko eni, ko e ʻuhinga ko e lea ʻa e tangata kui ko eni. So I bring the scripture to us so that we may find importance in what this blind man says. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou ʻilo. Naʻa ku kui, ka kuo u ʻā. One thing I know is that I was blind, but now I see. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tau ʻilo kotoa pē mei he lau ʻa e folofola ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ki ai, ʻoku tukuakiʻi, ʻoku ʻikai ke tali he ʻOtua ʻene lotu. We all know from the Old Testament that it tells us that if someone were to do something wrong, it meant that Jesus didn't answer, or God didn't answer their prayers. Pe ko ha taha ʻoku fāʻeleʻi mai ʻoku kui, pe ko ha taha ʻoku paʻa hūfanga he fakatapu. Or if someone were born blind, or if someone were unable to, or barren. Pe ko ha taha ʻoku ʻikai ke nōmolo ʻene moʻui. Or someone whose life was not normal. ʻOku tukuakiʻi naʻe ʻi ai e faiangahala heʻene mātuʻa, pe ko ʻene faiangahala. There would be some blame put on them to say that there was a sin of the parents or a sin of that person. Amen. Talanoa ʻa Lute kia Nāomi ʻene foki mai ko ē mei Moape, ʻene pehē, ʻoua toe ui au ko Nāomi, ui au ko Mala. And Ruth said this to Naomi, "Don't call me Naomi, call me Mara." Pehē ʻe Nāomi, naʻe taʻeʻofa e ʻOtua kiate ia, toʻo ʻa hono hoa, toʻo mo ʻene ongo foha. And Naomi thought that God no longer loved her, that's why he took her spouse and her sons. ʻO ne pehē kuo tautea ia. And she thought she was being punished. Ko hotau ʻulungaanga fakaetangata ia. And sometimes that's our nature as men. Veesi pē hono ua, lea ʻa Sīsū ki he tangata kui, pehē ange e kau ākonga kia Sīsū. Second verse, when Jesus speaks to this blind man and the disciples say to Jesus, Ko e faiangahala ʻa hai ʻoku kui ai e tangata ni? Who was it that sinned that this man is blind? ʻEne ongo mātuʻa? Was it his parents? Pe ko ia pē? Or was it he himself? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko Hena, faʻē ʻa Samiuela ʻi he Fuakava Motuʻa. And if we look at Hannah, the mother of Samuel, Naʻe manukia ko e ʻuhinga, ko e ʻikai ke ʻi ai haʻane tama. She was mocked 'cause she had no children. Ke tau mahinoʻi e talanoa ko eni, kuo pau ke tau foki ki he tūkunga loto pea mo e moʻui ʻa e kakai ʻi he taimi ko ē naʻe hiki ai e folofola. So that we can understand the full concept of this story, we must take ourselves back to the hearts of the people that were in this time. Ko e faʻahinga pukupuku pe ko e faʻahinga fōnounou ia e anga ʻetau fakakaukau ki he moʻui. And the way their mindset was towards life. Kae fakafetaʻi naʻe hoko mai ʻa Sīsū ko e maama. But praise the Lord that Jesus came as our Savior. ʻI heʻeku ʻi kei māmani, ko e maama au ʻo māmani. When he was still in this world, he was the light of the world. Tohi ʻa Sione, ʻoku ou manako maʻu pē, fakaʻofoʻofa pē ʻū ngaahi kosipeli, ka hangē ʻoku laveʻi makehe pē au he Laumālie ʻo e ʻOtua he tohi ʻa Sione. So there is something different that I feel when I read the book of John. It's something that convicts me. Ka u lau e tohi ʻa Sione, ʻoku ʻi ai e meʻa makehe ʻoku hanga ʻe Sione ʻo feinga ke mahino kiate kitautolu. And as I read the Gospel of John, I see that there's something that John's trying to emphasize to us. Ko hai ʻa Sīsū? Who is Jesus? Amen? Amen. Konga pē kimuʻa e vahe, pehē ʻe Sīsū, ʻi heʻeku ʻi māmani, ko e maama au ʻo māmani. And in the earlier part of this scripture, John says, "When I was in this world, I was the light of the world." Pea ko ʻeku haʻu ki māmani, And I came into this world ke fai e finangalo ʻo ʻeku Tamai. to do the will of my Father. Pea ke tau fai e ngāue ʻa ʻeku Tamai, lolotonga ʻene kei ʻaho. So that we may do the will of the Father while it is still day. Amen. Kāinga, kuo fakaʻā hotau mata, tau tonu ke tau ngāue he taimi ko ē ʻoku tau kei ʻaho ai. Brethren, if our eyes are open, we should know that we should be working while it is still day. ʻOku toki tonu ange ʻene sio ʻana he fakapoʻuli. There are some of us where their eyes are more brighter in the dark. ʻIkai, fakatonutonu hoʻo sio he taimi ʻaho. No, you should correct your sight in the day. Ko e faʻahinga tonu ia ko ē he fakapoʻuli, ko e mālō pē hoʻo kei hao mai ʻau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. And the type of sight that you have in the darkness, you should just be happy that you're still here. Siʻi ʻosi taha pē ia e meʻa vakai, ē? ʻOku ʻikai ke tau, ka ko e talanoa ʻaku ia ki he mata fakalaumālie. What I'm talking about right now is your spiritual eyes. ʻOua te mou fuʻu nofo he mata fakakakano. Amen. Don't sit with your fleshly eyes. Ko ʻeku talanoa pē, fakakaukau fakalaumālie. But when I speak, think about it with your spiritual eyes. Ko e ʻuhinga he kapau he ʻikai ke ke fakakaukau fakalaumālie, ʻe ʻalu atu e folofola ē, pea ke tavea, pea ke ʻita mai koe kau, ka hili ko ia, ko ʻeku ʻuhinga fakalaumālie ʻaku. Because if you don't think about how this touches your spirit, you will get offended. But I'm not talking about yourself, I'm talking about your spirit. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻaku, fakaʻāʻā ho mata ho laumālie. So what I'm talking about is that you open the eyes of your spirit. Talamai he folofola ko e ʻaho ko ē ʻo e valokiʻi, ko e ʻaho ia ʻo e fakamoʻui. Because the Bible says that on the day of judgment is the day that we live. Pea kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke lavea, ko e ʻaho ia ʻo e fakamoʻui. And if you feel that this is hurting you, then you should know that you're being revived. Ke tau toe ʻāʻā ange. Amen? So that we may open our eyes. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hūfanga he pasipasi ki he ʻEiki. Let's give a hand to the Lord. Ko e talanoa mālie eni kapau te ke toe foki ki ʻapi ʻo lau fakalelei. Foʻi vahe ko eni ʻoku tau faʻa anga ʻi he ngaahi vahe ʻoku meimei ʻi ai foʻi talanoa ʻe ua pe tolu ʻi he foʻi vahe ʻe taha. Ka ko e foʻi vahe ko eni ʻoku talanoa pē mei he veesi ʻuluaki aʻu ki he veesi fakaʻosi ʻi he tangata kui ko eni. So this is a great scripture, and sometimes when you read the Bible, you may see different stories within the same chapter. But I want you to read this when you go home, because from verse 1 to verse 41, it talks about the blind man. Ko e meʻa ke tau fakatokangaʻi, ʻoku tokanga mai ʻEiki, ʻoku ʻilo he ʻEiki e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai. And what you should realize is that God knows when you are struggling. ʻOku mou pehē naʻe haʻu noa pē ʻEiki ia pea ne fakatokangaʻi e tangata kui ko eni? Did you think that Jesus just came without noticing this blind man? Mole ke mamaʻo, naʻe ʻosi ʻafioʻi he ʻOtua ko e ʻaho eni ʻe fakamoʻui ai e tangata kui ko eni. It was far from that. When God saw this man, he already knew that there was a day he'd be Ko e ʻaho eni ʻe fai ai hono fakamoʻui. That there would be a day that his miracle would happen. Ko hono fakaofo ia hotau ʻOtua. ʻOku ʻi ai maʻu pē ia ke fakamoʻui. And that's how awesome our God is, that he's always there to give us life. ʻOku ʻi ai maʻu pē ke fakafetaulaki ki ho ngaahi fiemaʻu. He's always there to meet our needs. Pe te ke tui ki ai pe ʻikai. Whether you believe it or not. Ka ko e ʻulungaanga pea mo e natula ia ʻo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. But that is the attitude and the nature of the God that we serve. Feituʻu kotoa pē naʻe ʻalu ki ai e ʻOtua ʻi heʻene kei māmani. Every place that Jesus went when he was on earth. Naʻe ʻi ai e meʻa fakaofo naʻe hoko ai. There was something that was a blessing wherever he went. Naʻe ʻalu ki ai ko e ʻuhinga ke fakafetaulaki ki he fiemaʻu. He went there so that he could meet a need. Naʻe ʻalu ki ai he ʻoku ʻi ai e fiemaʻu vivili he feituʻu ko ia ke fakaai. He went there 'cause there was a desperate need in that place for him to fulfill. Kapau te ke nofo tokanga ki he tohi ʻa Mātiu kia Sione, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai e ʻEiki kuo pau ke ʻi ai e fakamoʻui ʻe hoko ai. And if you sit there and take notice from the book of Matthew to the book of John, there's a miracle that Jesus did every place that he went. Kuo pau pē ke ʻi ai e fakatauʻatāina ʻi ai. There was a freedom that he gave when he was at that place. Amen. Amen. Tonu ke pehē ʻetau moʻui, kāinga. And our lives should be like that. Feituʻu kotoa pē ʻoku tonu ke tau ʻi ai, ʻoku tonu ke ʻi ai ha meʻa fakaofo ʻe hoko ai. That every place that you go, that something good happens. Feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻoku tonu ke ʻilo he kakai ʻoku ʻi ai e meʻa fakaofo ʻiate kitautolu. That every place that you go, that people will know that there is a goodness that is coming from you. Amen. Moʻoni e lau hiva ko ē ʻa e Lautohi Faka-Sāpate. This little light of mine, I'm gonna let it shine. And there's so much truth in that This little light of mine. Sunday school song, This Little Light of Mine. I'm gonna let it shine, this little light. ʻAi ʻo mou tuhu ki ʻolunga. God's gonna let it shine, this little light of mine. I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Praise the Lord. Ngali maʻamaʻa, ka ko e taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo fufū ʻetau moʻui ʻo pehē ʻoku ʻikai ke mahuʻinga. It's something that we take lightly, but many times we hide our lives and think that there is no importance. Pe ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke ngāue e ʻOtua he feituʻu kotoa pē. Or we may think that God doesn't work in every place. ʻIkai. Fakamoʻui he ʻOtua ho kiʻi maama. Not at all. God saved you and gave you that light Ke ke ulo he feituʻu kotoa pē so that you may shine everywhere that you go. Ke ʻilo neongo e fakapoʻuli tuʻu ha feituʻu. Now, despite the darkness that is around in a certain place, Pe ko ha fale ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maama ai. or in a house that has no light, Kapau te ke hanga ʻo tutuʻi ha kiʻi foʻi masi. if you were to light a match, ʻE hangē he kiʻi foʻi masi ko ia fakamaamangia e foʻi. that match will light up the whole room. Ko ʻetau moʻui ʻoku pehē. And our lives should be like that. Kuonga ʻoku tau moʻui ai ko e kuonga fakatuʻutāmaki. Lau pē kovi ia ko e lelei. The generation that we live in, they count bad as good. Pea ʻoku tui fio leva ai ʻo fetoʻoaki, pea confuse e moʻui ʻa e kakai. And then people start to get confused. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tau ulo pea tuʻu maʻu e moʻui. Because we're not shining and standing firm. Ko ʻetau ʻalu atu pē ke fakapoʻuli, tāmateʻi e maama faʻo he kato. When we go into the darkness, we turn our lights off and put it in our pocket. Lele fakapoʻuli holo ai pē ko e mālō ʻetau And then join them in the dark. Toe aʻu mai ki he Sāpate ʻe taha ʻo ʻunuʻunu mai ki. And it's only by God's grace that we get to the next Sunday. Ko e fakaʻaiʻai ia he efiafi ko eni. And that's my encouragement this evening. Ke ulo e maama, ke ngali That you shine your light. Kuo fakatauʻatāina kitautolu he ʻAlo. Tala mai he folofola, To show that we have been saved. Ka toki fakatauʻatāina he ʻAlo ha taha. And it says, until Jesus has set someone free. Ko e tauʻatāina ʻoku moʻoni. That is the true freedom. Amen. Amen. ʻIkai ko e fakatauʻatāina ke toe foki koe ʻo inu mo ifi tapaka mo ʻalu ʻo night club. Ko e faʻahinga tauʻatāina kehe, fakavalevale ia. And your freedom is not for you to go back to drinking and smoking and partying. Ko e tauʻatāina ka te ongoʻi ʻoku te malumalu pea pukepuke pē kita he Laumālie ʻo e ʻOtua. But the freedom that you get is that you know that the Spirit of God is holding you. Mou manatu ki he malanga ko ē ʻa ʻOne, uike ua kuo ʻosi. And I remember this preaching of One 2 weeks ago. ʻOku hangē e Laumālie ko e fakalolo ko ē pe ko e kalasini ia ko ē ki heʻetau fanga kiʻi maama matangi ko ē ʻi Tonga. The Holy Spirit is like the kerosene in our little lamps in Tonga. ʻOku ne hanga ʻo fakalolo maʻu pē ʻetau kiʻi maama ke ulo maʻu pē. And it continuously burns for your light to shine. ʻOku sai pē kalasini ia hono ʻai ki he maama. And the kerosene is all right when you put it to the light, to the light of the lamp. ʻIkai ke ha kovi ia kalasini pea mo e meʻa ko ē ʻoku ʻai ki he maama. Ko e kovi pē ʻa e maama ia, ko e fuʻu foʻi mataʻi maama. And there's nothing wrong with what you put to the light, but it's the light itself. ʻOku ʻosi fai pē he Laumālie hono ngāue heʻetau moʻui, ko koe pē ia ʻoku ʻikai ke tonu ke ke ʻā ho mata, fakatokangaʻi e The Spirit has already done its work in our lives, but it's only you that refuses to stand up. Shine your light. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku kohu tuʻu pē maama ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻai mo kiʻi sēvesi e maama. And the light is still because you haven't serviced your light. Ko e sēvesi kiʻi lau ʻene folofola, kiʻi foʻi veesi pē ʻe ua. The service is to read your scripture, even if it's two verses. ʻĒmeni. ʻOua ʻe fakaava hake pē Tohi Tapu ia. And not just open your Bible and then fall asleep. ʻIkai ke ʻosi ha foʻi vahe ʻe taha. Without even finishing a chapter or a verse. Ko e taimi ko ē ʻoku ke sio ai ko ē he Netflix, ʻoua. Tataha pō ko ia ʻaho, toe ʻalu hake ʻaho, pō ʻuli ʻaho. It'll be daylight and you're still watching it. Mo e sio ko ē he series ko ē kau Kōlea, ʻoua. You've been watching your Korean movies. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Kāinga, ko e fakamanatu pē ʻaʻaku he efiafi ko eni. Kuo ʻosi fakaʻā he ʻEiki hotau mata. And the reminder for you this evening is that God has opened your eyes. Kuo tau ʻilo ʻa ʻetau moʻui kimuʻa. We have known the life that we previously lived. Pea tau ʻilo ʻa e meʻa naʻe fai he ʻEiki ʻo fai mai ai ki he ngaahi ʻaho ni. And we know what God has done even up to today. ʻĒmeni. Mou ʻilo e ngaahi ko ē he pālangi e meʻalele e fuʻu kā, tau sio ko e fuʻu big screen ʻoku tau sio ai kimuʻa. Ko e ʻuhinga ke ʻataʻatā hoʻo sio, ke ke ʻilo e meʻa ʻe hoko. You know, when there's, Ka ko e kau fakaʻuli e niʻihi, ʻoku lahi ange tokanga ke kiʻi mata sioʻata ko ē ki mui. There is a wide windscreen so that you will notice the things ahead, but some people get distracted and look at the small mirrors or the small Pea kapau te ke sio maʻu pē ke kiʻi sioʻata tafaʻaki, ka ke tokanga ke sio kimuʻa, te ke ua ha fuʻu meʻa. And if you continue to look in your side windows without looking at the front, you'll end up crashing into something. Ko e kiʻi mata sioʻata ko ē tafaʻaki, ko e kiʻi sio pē ki ai, fakamanatu pē ho paasi, ʻEiki fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko hoku paasi. And the small mirror or the small glass is for you just to take a glance and then face Ka ʻoku tonu ke tau fokasi muʻa he tāpuaki mo e fakamonūʻia kuo ne teuteu maʻa kitautolu ʻi he kahaʻu. That he is preparing for us in the future. ʻĒmeni. ʻOku tau ongoʻi tonu ke ʻalu ʻetau moʻui mei he tāpuaki ki he tāpuaki. We should feel that our lives are going from blessing to blessing. Mei he kolōlia ki he kolōlia. From glory to glory. Mei he fakamonūʻia ki he fakamonūʻia. ʻOku tau hangē tautolu ia ʻoku tau tuʻu maʻu. Sometimes it seems like we are standing still. ʻĒmeni. Tonu ke tau tauʻatāina, fai lelei ʻi he meʻa kotoa pē ka tau sio ki he tāpuaki mo e fakamonūʻia. We should be free and do good things in all that we do so that we may see the blessings of God. Hangē ko e faʻa vahevahe kimuʻa, kuo ʻosi mai eni ʻa e foʻi step ʻeku moʻui ko e tamai, lava e ako e ngoua mei he high school. ʻĒmeni. And I've shared this before, that as a father, my work is done in my kids finishing school. Ko e fuʻu mānava atu, hangē ha fuʻu kavenga kuo toʻo atu. It's almost like a burden had been lifted off me. ʻApongipongi, fafangu, teuteu, ʻave ki he ako, piki mei he ako, taimi. You'd wake up early and you'd wake them up to get ready for school. ʻOku na toe holi mai ka na laulaunoa pē, lue ki he lēlue, ʻalu ki he feituʻu, feituʻu pē ʻoku ke fie ʻalu ki ai. And go to where they need to go. ʻAlu, ʻoua te ke toe fakahelaʻi au. Taimi ni, ko ʻeku moʻui taimi ni ke u enjoy. ʻĒmeni. And now my life right now is for me to enjoy it. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou saiʻia taimi ni he tāpulu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. And right now I enjoy tennis. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Golf. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he, ko ʻeku ʻuhinga ke tau moʻui fiefia, fakatauʻatāina, pea tau ongoʻi ʻoku tāpuaki, ʻoku malu, ʻoku hao, ʻoku fiefia ʻetau moʻui pea pehē ki hotau fāmili. Praise the Lord, and I'm talking about having a life that is filled with joy and peace, that we may be happy in our lives. Ko ʻetau lotu ia ke tau aʻusia e faʻahinga fiefia pehē. And so we should pray that we may reach this type of joy. Ko e ʻuhinga ke tau maʻu pē fiefia ʻi māmani. So that we may have joy on this earth. Neongo ʻoku teʻeki ke tau aʻu ki hēvani, ha kiʻi konga siʻi pē. Even though we have not reached heaven, but just a little bit. Fakapapau ʻikai ke tau fiefia heni. Ka tau toe ō ki heli taʻefiefia ai. ʻE lesi pē ʻa ʻetau kiʻi fiefia ʻi māmani, toki ō ki heli ʻo tutu ai, hē? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAi mo mou kiʻi kata. ʻAi mo fuʻu mataʻi serious mai. Pea tau aʻu atu ki he ʻaho fakamaau, pea pehē mai, pea pale ʻalu hake kotoa ʻalu ki heli. Ko e ʻuhinga he naʻa mou kata he malanga ʻa Moni. Ka ʻikai ke fakatokanga ke ʻā e mata homou laumālie. So you may stay focused during Moni's malanga. You open the eyes of your spirit. Mou ʻilo pē taimi ʻoku ou haʻu malanga, ko ʻetau kata pē ke tuku. And you should know that when I do come to preach, that we will laugh during it. Ē? Ka ʻoua e fuʻu mataʻi ʻapasia, taʻeʻapasia. Ē? Stop being so holy. Sai pē te ke foki kotoa mai siasi, ko e kalasi pē eni ia kuo ʻosi ʻilo he ʻEiki mālohi ʻenau moʻui ʻoku ou katuni atu ki ai. Kapau ko ha taha ʻoku kei vaivai, mahalo ko ʻene ʻalu pē ʻana Sāpate ko eni ʻikai ke toe foki mai ia. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Naʻe ʻikai ke fakatuʻupakē hoʻo tangutu heni. ʻĒmeni? Ko e folofola pē eni ia kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. It's not an accident that you're sitting there. This is the scripture that was prepared for us this evening. Let's give a hand to the Lord. Ko e tokotaha kotoa pē, ko e lau pē ia ʻa e folofola he vahe 68, ʻoku hoko mai ki māmani, ʻoku ne fiemaʻu e maama. And every person that is in this earth, the word says that they need the light. Ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai e tangata kui ko eni, ʻikai ke fakamatalaʻi he folofola pe naʻe fēfē ʻa e anga ʻene kui. The state that this blind man was in, the Bible doesn't tell us how he became blind. Pe naʻe fāʻeleʻi mai pē ʻo hūfanga he fakatapu ʻo pehē ʻa e anga hono fofonga. And whether he was born in this way, Pe ʻoku ʻā pē ka ʻikai ke lava sio ki ha meʻa. Or whether his eyes were open but he still couldn't see anything. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo, fakamatala he folofola naʻe fāʻeleʻi kui. And what we know, what the scripture explains to us, is that he was born blind. Fakapapau te tau sio ki ha tangata kui ʻoku fāʻeleʻi pē ʻo pehē ʻa e anga hono fōtunga. And if we see that a blind man is born this way with his eyes like that, ʻOku tau sio ʻoku ʻikai ke fakaʻofoʻofa, ʻikai ke kakato ʻa e fakaʻofoʻofa hano ngaohi ʻe he ʻOtua. Then we see that it's not too appealing, that he was not fully formed the way God ʻOku kehe ʻa e fāʻeleʻi kui, pea mei heʻetau toki ʻā, pea tau toki kui. There's a difference between being born blind or being born with sight but making yourself blind. ʻE lava pē ke tau pehē, ʻō, ʻe lava pē he kau toketā ia ʻo tafa, pe ʻe lava pē ʻo fai ha ngāue ki hono fofonga, pea ʻe ʻā. And maybe we